Saviez-vous pourquoi le Soleil et la Lune, ces deux astres qui rythment nos vies, ont élu domicile si haut dans le ciel, loin, très loin de nous? Eh bien, leur histoire est bien plus surprenante et poétique qu'on ne l'imagine. Ce n'est pas une histoire de science, mais une légende ancienne, une de ces histoires que l'on se raconte au coin du feu, venue tout droit du cœur de l'Afrique. Laissez-moi vous la conter. Au commencement des temps, bien avant que le monde ne ressemble à ce que nous connaissons, le Soleil ne vivait pas dans le ciel. Non, il habitait ici, sur la terre, comme vous et moi. Et il n'était pas seul. Il avait une épouse, la douce et lumineuse Lune. Il menait une vie paisible et le Soleil avait un ami très cher, un ami puissant et imprévisible. L'eau. Ils étaient les meilleurs amis du monde. Le Soleil rendait souvent visite à l'eau, s'amusant des vagues et des courants. Un jour, après une de ces visites, le Soleil se dit « C'est toujours moi qui vais chez l'eau. Il n'est jamais venu voir ma maison. Ce n'est pas juste. Je vais l'inviter à son tour. » Alors, la prochaine fois qu'il vit son ami, il lui lança une invitation chaleureuse. « Cher ami eau, tu es toujours un hôte si accueillant. J'aimerais beaucoup te recevoir chez moi, avec ma femme la Lune. Viens donc dîner, cela nous ferait un immense plaisir. » L'eau, flatté par l'invitation, sourit. Mais son sourire était teinté d'une certaine inquiétude. Il répondit au Soleil « Mon cher ami, je te remercie de tout cœur. Mais es-tu bien certain de ce que tu fais? Ta maison est-elle assez grande pour me recevoir? Car si je viens, je viendrai avec tout mon peuple, les poissons, les créatures marines, les vagues. Et je prends beaucoup de place. Je risque d'envahir tout ton espace. » Le Soleil, un peu vexé dans son orgueil, éclata de rire. « Ne t'en fais donc pas pour ça. J'ai construit une immense demeure, un palais magnifique. Il y aura bien assez de place pour toi et tous les tiens. N'aie aucune crainte, viens, nous t'attendons. » Le Soleil était si confiant, si sûr de lui. Il rentra chez lui et prépara un festin somptueux, impatient de montrer sa richesse à son ami. Le jour convenu, l'eau arriva. Lentement, prudemment, elle commença à s'infiltrer dans la maison du Soleil. D'abord juste un petit filet d'eau qui couvrait le sol jusqu'aux chevilles. Les petits poissons colorés frétillaient partout, c'était plutôt amusant. Le Soleil, ravi, s'exclama « Tu vois, je te l'avais dit. Entre, n'hésite pas !» L'eau continua d'entrer, et le niveau monta jusqu'aux genoux, puis jusqu'à la taille. Le Soleil, commençant à se sentir un peu à l'étroit, mais ne voulant pas perdre la face, continua d'encourager son ami à entrer. Mais l'eau ne cessait de monter, encore et encore. Bientôt, le niveau atteignit les épaules. Les meubles flottaient, le festin était ruiné. Le Soleil et la Lune durent grimper sur le toit de leur propre maison pour ne pas être submergés. Le Soleil, paniqué, regarda l'eau et lui demanda « Est-ce que tout ton peuple est enfin entré ?» L'eau, dont les vagues léchaient maintenant le bord du toit, répondit tristement « Oh non mon ami, la moitié de mon peuple est encore dehors. » C'est alors que le Soleil comprit sa terrible erreur. L'eau, fidèle à sa nature, continua de monter, recouvrant entièrement la plus grande maison du monde. Pour échapper à la noyade, le Soleil et sa femme, la Lune, n'eurent d'autre choix que de s'enfuir. Ils grimpèrent toujours plus haut, jusqu'à atteindre le ciel. Et de là-haut, ils virent leur ami l'eau occuper toute la surface de la Terre, exactement comme ils l'avaient prédit. Depuis ce jour, le Soleil et la Lune sont restés dans le ciel, incapables de redescendre. Ils nous éclairent de loin, l'un le jour, l'autre la nuit, comme un éternel rappel de cette amitié brisée par un excès de confiance. Une magnifique légende qui nous enseigne l'humilité et le respect de la nature des autres. J'espère que ce voyage dans le temps vous a plu. Ces mythes anciens sont des trésors qui nous connectent à une sagesse profonde. Si vous aimez ce genre d'histoire, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche pour ne manquer aucune de nos prochaines légendes. Merci d'avoir regardé et à très bientôt.